Ing'orita Maa TV amu enaang' ena. Olaing'urani le Maa TV, karibu ena rishata nanyaka Enkai aitutum iyiok kijo ashe oleng. Kesipa yiolo anaa enikigira oshiake aomonu pee kipuo abaiki ilarikok lang, nikibaiki ilarikok loogira aaponu lotii enkoitoi likigira arreten peeku ilarikok le taisere. Neeku kishomo duo taata abaiki sininye olomoni likae omoni lang obo naa kelo alimu koon ajo keng'ae ninye, kaji easishore, kaji etubulunye, kanyoo eyieu, kaji easita, alafu nitoki sii aliki iyiok ajo kanyoo eyieu baadaye toonkolong'i naaponu. Neeku kaitoomon tena rishata pookin teneeta enkilikwana niyieu ninkilikwan ele omoni likiata tena olong, tiaki indim ake airriwai orkilikuai lino, ngero message tinewueji naa ekindim atooliki ninye. Yiolo sii ae tenelo nigira aifollow ashu nigira asuj iyiok tenkoitoi e Facebook e Maa TV ashu Maasai TV official, tenaa YouTube tejo Maasai TV official, subscribe ina YouTube naa yiolo terishata nekipuo ake naa ayaki imbaa pookin olosho. Neeku kishomo duo taata siyiok abaiki naa olomoni naa kayieu naisho erishata peyie elo alimu ninye koon nejo keng'ae ninye, kaji nemanya, kanyoo easita naa kanyoo dii eyieu. Neeku karibu sana. Ashe taa oleng, ashe oleng Maa TV. Enaang' ena naa keng'as ashukoki Enkai enashe tenkaraki ena naishoo ntae ena ng'eno ninyaakita ajo sininye keyieu sininye Maa TV enye naning'ie sininye olosho lang toolubot pookin nejoito Maa o Kenya pookin in general. Ore taa toonkarn ainei naa kaaji Mheshimiwa Mtarajiwa William Naro Lenkuito naing'ua ewueji naji Eneng'eetia, Mao taa ina. Yiolo Eneng'eetia naa ing'ua sii ewueji naji Ole Polos owoodi are, iyiok taata oor iwoodi, eward naji Enolokusto ward o ward Oloropil, neeku kitii iyiok Ole Polos. Yiolo apa aikata naa ijo iwoodi uni apa naibung'ita iyiok amu kiata apa Nteani ward, nikiata Olokusto ward, nikintoki aata keji apa inakata Enapelpel ward. Neeku taa kara Ole Nkuito aing'ua naa ina luboto olosho. Naitoki sii aaku atubulua taa tine Teneng'eetia, Eneng'eetia atubulunye, nalo sukuul primary Eneng'eetia omaishu nkilasini isiet, naitoki alo Ololulung'a secondary school, kajo kira iyiok apa wanafunzi kira among the pioneers Ololulung'a. Naa kang'as ninye ashipa amu eewuo apa ina sukuul neeku national schools, naa aisidai dii tenikidol sukuuli ang' tiatua enkop ang' ormaasai naagira abulu enaake. Naitoki sii aaku naishu apa sukuul olari loonkalifuni are ouni, nalo ang' naa teneishu sukuul, naibahatika apa olari loonkalifuni tikitam, nkalifuni are oimiet, naigeri tesiai oolashumba, nalo apa Embakasi, naidip, napuku teine naareu sirkali enkop oo Turkana, naasisho taa dii teine akeyie ilarin waare, yiolo naa sininye enkop oo Turkana osina otii, nikimanaa tina kop awosh ilubot pookin oo Turkana enapa kata eton naa medung'udung'o ninye enkop, jumla apake. Napuku teine naitoki alotu enkop oo Lumbwa kidogo, Ravine, napuku te Ravine nalo Kisii atua town, naas esiai te Kisii omaatudumu irkesin ayau Nairobi, nalotu apa Nairobi olari loonkalifuni are oisiet, naasisho taa dii te Nairobi mpaka tenakata eton aasishore Nairobi. Yiolo apa olapa loonkalifuni are oisiet aboitare apa orbungei anaa olmusaidizi lenye, nikiasisho taa dii orbungei omeu kura olapa le nkalifuni are onaapishana, nikiasisho ometabai nkalifuni are otomon waare naa musho tenegili bunge nikioro. Yiolo olapa loonkalifuni are otomon okuni naitoki apa naitokini apa aibelekeny nalo taa dii aasisho tenatii tenakata enkopis erais, enkopis naa naitore naa olosho. Neeku ina opis taa atii kulo arin akeyie muj, ataasishore siake nanu serkali ijo naa ninye iwuejitin naa piilo aitereu. Neeku nanu taa ilo, naitoki sii aaku kaata ormarei, aata entomononi ai etii ang', ninye naagira aing'uraki aulo onkera tiang', naitoki sii aaku aata inkera ong'uan. Neeku kara taati sinanu orpayian naa niyiolo naa ajo enkae olong naa ninye ishooki iyiok. Neeku ira iyie kulo ooji irbaketi. Kara orbaket naa kara taa orbaket kabisa. Kulo keomon sii oleng ashu eton etii. Kara taa orbaket. Neeku ashe taa oleng. Kajo itushulaki taa muj netaa keji irmerishi. Ajo apa emanyata idipa iltung'anak le Maa TV aing'ura ajo kitii apa emanyata nikiatua akeyie nena tokitin. Kaji itodua siiyie te Maa TV? Sidai ake oleng. Naa nejia naa dii ikunari sininye erikore ormaasai nemeyieu niking'ua ilo kuak amu ninye tenakata leton epikita yiok iwuejitin naa ina piishoritae tenakata yiok heshima oleng tenkop e Kenya tenkaraki intokitin nijo nena. Neeku ashe oleng. Ashe oleng. Pamaata amu iterua taa iyie itaasishe itolimuo ninye ajo igira aasishore mekiyieu duo nikipuo oleng mayieu nadir oleng mpaka naa amu kesipa ajo eton itii atua serkali neeku mayieu duo nadir oleng atua ele gosoi enitii kake itolimuo ajo igira naa aasishore atua serkali kesipa naa ashe oleng. Ning'ua sii ina murua naa Narok. Kajo iyiolo taa Narok naa eme Narok Narok North. Kesipa. Pamaata duo iyie taata naa ira Lenkuito ebaiki neeta mbaa nigira ajo yiolo taa nanu ataasishe taata serkali kaata nkuti baa najo peyie alotu ailang'ilang. Indipa naaji ake atuputu penyo atejo indipa naaji atejo enkiti ang najo mtarajiwa. Amaa ena mtarajiwa kalo doi mheshimiwa kolorika lorais lene nigira aasishore iyieu anaa ko gavanai kolorika le MCA ke MP kake keetae obo oshi lewa pooki lairorie ajo mikincho iyie tenaa ole women rep amu toontomonok ilo. Eton maifafanua amu kelelek kinterutua apa siasa eton naadii sinye iyiok kira omon duo tenchoto e siasa e ground. Eton mikira sii omon amu ebaiki nikitaasa siasa shumata naa aboitare kulo kituak lang. Kake atang'asa oshi ajo kaing'oru olorika lolorropil ward. Kake najo aitoki aing'or oyie entoki naing'oru bunge amu yiolo experience naata naa ene bunge. Yiolo siinye oltau lai naa kadolta ajo ena bunge ninye alo amu tenaata iyie experience ena serkali sapuk nataasishore ninye ayiolo iwuejitin naing'orunye intokitin naaki sinye olosho lang. Neeku ore naa duo paalimu naa koon ara Olenkuito olorika le bunge le Narok North ninye agira aing'oru etejo Enkai 2022. Aidipa dii akeyie atijing'a mashinani, atijing'a town, ara sinanu iltung'anak lainei teine, atijing'a sininye atua irmaasai naa induat ainei apa kuna. Nitoki sii aaku atamanayie enakata naaboitare ele bungei apa larikito. Natamanayie sii te Kenya amu ataasishore sinye baba. Katii apa campaign train baba 2013 kitamanaitie te Kenya meeu naa ena serkali taata natii aya olorika. Natejo amanaa te Kenya tookuna kuapi nashomo mpaka enakata apa agira aasishore ele bungei. Ketii apa ntokitin naing'or naning oltau lai ajo kemu oleng tenkaraki yiolo ntokitin naagirai airekebisha tene naijo emiroritae ninye tiatua Narok North. Kayieu najoki intae yiolo erikore e Narok North naa ketii shida naa isapuk shida natii Narok North naa lasima taata nikeniki irmaasai amu Narok North ninye oltau le Narok County. Narok North ninye etii town e Narok. Narok North ninye natoiwuo kuna kulie constituencies pookin. Naa tenijo tenakata aitoki ashukokino enaa Narok North ninye natii siadi alang kuna constituency ng'ejuko naaetuo. Najo apa yiolo asujita ele bungei nagira airecord tiatua akili ai nabo are uni ong'uan ata akeyie impointi naa kajo kebaya mia naa tenijo ashuko ground meetae. Natejo arreshu ata ninye kulo aspirants apa oitashe aing'oru kulo orikan ijo emiitii oichallenja the current ones. Neeku atejo ara Olenkuito etabawua erishata napuku sii nanu alotu awosh gospel ajoki irmaasai isapuk haki inyi nimitumito oirara Narok North. Ore paang'as aigusia amu keyieu kuna tokitin naa ketiu akiti esiai enkare narok Narok North ang. Kitang'asa aaku etoriko yiok oleng kimama ilapa arin pookin liyiololo ootoriko yiok. Mikijo duo kakui oleng inakata apa amu itu sii meetae apa kuna alokesheni naayawua taata naaetuo. Nikintoki aaku kinotito katiba ng'ejuk 2010 nayaka yiok entoki naji devolution. Yiolo peeyau ena devolution amaa tenaaliki ajoki Eitu ebau ena devolution eitu iyiok kidol kira le North. Neeku yiolo sai ena ashu devolution ashu ena siai apa counties naayawuaki naayaki iltung'anak atejo kiyakita ntae erikore o maendeleo atua inkishu eitu ebaiki ntae taata ntae iltung'anak le Narok. Eitu ebaiki iyiok kira le Narok North. Naa yiolo eneimunye shida e Narok North amu kayieu naa kalimu kweli oontokitin nayiolo amu kayiolo dii ntokitin naagira aendelea te Narok North. Yes. Keng'as aaku yiolo erikore enkare Narok e Narok ake ninye North for example amu ninye nadup oleng eton etii anti-clanism oleng. Kegut ina toki teine. Yiolo tenakata ji paimu ake oleng kuhizo yiolo enkaji naing'ua neeku ijo ninche laikafa neeku ijo emekure kidolta. Yiolo ninye ninche netaa medolta ajo kekumok intokitin naayieu ninche oopeny. Nemichalenji ilarikok le Narok North. Ejo ore ade piinchallenge olarikoni nitamoro. Kayieu najoki Narok North ekiata osina sapuk oleng. Eton etii sukuuli tenakata naa nanu laaliki naa kelelek ninye alo awosh impishai napik mtandao. Etii sukuuli naa eton apa ketii inkera sukuul oomodiok. Noshi kera e chekechea. Naa sukuuli ninye natii olbaribara laa idol ake one on one. Yiolo ninye eton ninye eitu kintoki aponu county maata sijui deal o national government project e national government. Yaani oloshi dung'oti oishori orbungei ajoki shomo taramatishore kulo Yiolo saai aing'oru nanu olorika paareu raia teidie naa paalotu ai represent mpaka te president. Nai represent mpaka te treasury. Nai represent too ministries pookin natii olosho le Kenya. Amu keetae ministry enkare, neetae ministry ositima, naa yiolo nena ministry muj ketii oldung'oti lorbungei le Narok North atua. Atua. National government taa neetae ministry enkisuma natii sininye oldung'oti aakiti eneba. Neeku yiolo taata kuna ministrini pookin meeta nabo nikidolta iyiok egira aret iyiok. Kira iltung'anak Kira iltung'anak le Narok North. Amu yiolo piijo ang'as alotu education ikumok dii iropiyiani naishoritae orbungei amu amaa dii orbungei oallocate 115 million per financial year Tolari le serkali. Tolari le serkali. Obo. Obo. Mara ninye ashukunye ake ajo enchoto enkisuma. Enye apa ming'as amanaa naa tenilo taata kuna kulie kuapi netaa ninye keshetita irbungei darasani naapik mpaka tiles. Etaa ghorofani isomea inkera. Idolta? Naa kuna ropiyiani the same amount ake egira Yiolo tenishori naishori orbungei lewueji neje naa ninye sii isho ntae taata Narok North. Ninche dii oor, orbungei dii oor. Neeku kayieu nang'as ai challenge erikore tenakata natii. This is a ninth year. Meetae physical anything physical nalio te ground as per the CDF was. Meeta ormonokie oitodolu orbungei ajo ataasa ena. Metii. Etii sukuul naji ene Etiopaki. Ore nasari apa naiterunyeki ina sukuul amu papa ai apa olaiguanani teine. Eton apake enoomodiok. Nilotu sukuul naji ene Ng'eti enatii orbaribara highway. Enkai olong' ashomo ina sukuul najoki oltung'ani oitasheki nasari kulo oshi PTA le sukuul. Ng'oru erishata mpotu mchango maishanga kaayau nanu ole nkuito orkuo lai eneba. Ang'as aitayu inkera kutitik tenterit. Yeah. Mekure apa emanaa, yiolo ilarikok likiata te Narok memanaa ashukokino development. Mikidol. Yiolo ninye eoroto e bursary emikiyiolo ajo tia tim eori. Nidol taata irkulie tung'anak ajo etaa kitangasai bursary. Ajo enkolong' naje. Enkolong' naje mpaka venue. Mpaka eneorieki. Mpaka eneorieki. Mpaka enepuoi aarie form. Neeku ekiyieu taata transparent tooltung'anak lang. Nikintoki ashukunye enchoto ake education. Megira inkera ang' aim tenkumoi. Mairoro dii sidan. Megira inkera ang' ai perform kuanzia primary mpaka secondary. Todua enkae olong' vile nishainita West ile shine niko pale. Yiolo lelo malimuni muj otii naa ninche ake oisomesha yiok lelo tung'anak. Naa irmalimuni apa oolio ajo keeta potential. Neeku yiolo taata eewuo erishata nikintoki taata aibelekeny aaliki irmaasai ukweli. Nikintaas tenaa bursary ishori yiok neori bursary transparent. Aayau metaa emisa amu mee dii iropiyiani inonok. Neme piilotu aifurufuro aton aimina yau dii intokitin emisa. Tooro maape maisho murua priorities murua maape step by step aiteru note tenarienta omatereu Uasin amu kajo ole nkulo oldonyo arashu taata inakop elotu North aishunye naa kelotu dii oleng. Nikintoki adumu omeusi idol taata East ajo idipa ninche aitayu tiari college. Itodua ina Masai Mara ena natii Siapi Technical. Technical. Itoning'o iyie technical tiai te North? Kajo ninye naa yeah. Tiai itoning'o technical. Tiai itoning'o iroritae intokitin nijo nena. Neyawua serkali nena technicals. Naa yiolo sai nena technicals tiatua nkera ang olosho le maa amu mikigira aim entemata duo aapuo universities. Yiolo nai pee kiyau nena technicals manoto kuna certificates, kuna diplomas. Naa nena diplomas certificate ninye kilepie aapuo mpaka degree. Miteru mee lasima eji niim alo degree direct. Dolta? Neeku yiolo ake ole nena tokitin nai challenge nai feel najo ole taa katii sinanu ena kiwanja nalo airorie irmaasai naiteng'en irmaasai ajoki keetae taa dii oldung'oti linyi naa njeba nemegira aor ele dung'oti linyi. Kajo ninye yiolo tenijo kajo kelelek oshi etii ninye iropiyiani Narok North naasukitoi treasury tenijo asuj amu we don't see. Yiolo apa adamu apa ajo kila Thursday kaatii nkilani boot kipoito Kisii aor bursary niki inspect projects iye inspecting the projects ningira aas ira orbungei, you are the supervisor. Tenaa sukuul isupervise mpaka osimiti, hiyo ndio kazi yako. Dolta taa? Neeku eton kilakua. Neeku yiolo ake ole nkuito kayieu ake najoki amu majo keton ebaiki taa mekure ebaiki duo too toloogira atonie olorika naa eisidai amu kegira ninye atonie olorika neton iyiok kigira aitashe. Tenaa keeta akeyie enikonji aikonji konji kake mekure ebaiki. Neeku kayieu taata naliki irmaasai ajoki yiolo ake ole nkuito etang'asa entayiolo ajo iyatata haki inyi tiatua serkali sapuk. Dolta? Naa ina paatejo kalotu aing'oru ele orika te bunge paitodol irmaasai ajo iminie ilarin kumok eitu itumutumu haki inyi. Haki e bursary, haki enkare, metorikokito nkariak tenebo oldiein osirkon onkishu. Yaani yiolo enkare eton eng'al enkare oreyiet tenebo pookin ong'uesi oltung'anak nikintukore. Nintukore tenitukui teshumata tendi te te Mao te Mao. Nilotu aok toono te Rodian. Enkare naitukishoreki osabuni. Naisuya teine. Niwok taa ina are niwok tenaalo e Siapei. Yiolo iltung'anak lorng'enchemi neoku idia are nikingira aitukore toletipis. Amu eitu kiyau project enkare. Oltung'ani obo ninye laa etii apa ele tasat loldapash logira aing'oru olorika. Keeta apa nkuti projekti enkare naagira ilo mzee ainitiate te Narok. Ekiata dii yiolo piilo enaalo e Central ashu ilo Kisii keeta siatae irrigation. Idriloki apa nkariak meeta enkang nemetii enkare. Yiolo piilotu taata Narok North idia kop nikimanya iyiok ireyieta ake eponu. Neng'araki intasati oltooi osirkon. Hakuna any project enkaji naa ketii ninye inakop enkare yiolo ninye piitur mejo ninye kebaya futi mibaya ninye 50 Eitu intayu eitu enkare. intayu enkare. Naa noona ropiyiani nikinchooki allocation itii account ino naa iyie iyie orkitok. Kenya pemilotu aton niton nigelu dii kamati ooltung'anak te kila oluboto ning'orung'oru problem. Yiolo ake piijo alotu enkare taa agira airo inakata. Yiolo piijo alotu enchoto enkare eitu aikata iyiok kining entoki naji enkare ormufereji. Ata ninye isentai. Yiolo piinteru te center te town alo Olopito nilep nintoki alo niteru tenankae shoto tenaalo Olchorro inakop muj melido meshomo Maela amu kajo ine musho e constituency meetae entoki nijo enkare. Dolta taa? Neeta nikinchooki iropiyiani. Iyiolo ake orbungei nekincho iropiyiani shomo Shomo taasishore. niyieu. Dolta? Tapala naa iyie entoki naji health. Yiolo health yiolo elatii nanu etumuta apa iyiok irkokoyo lole tewueji naji Ole Tipis. Neponu ake abol nkutitik chemist teine. Neeku yiolo ake peekimoyu nikikwet ine neoshi iyiok iropiyiani nimikiyiolo naa nikiyieu ninye ajo kalo shani eremiso. Ijo ake bora ninye nanu maishiu. Kweta Simon, kweta ewueji neje. Eitu kishukunye aiconsider health ooltung'anak lang. Kitalaita nkituak kumok oleng eimu eishoi tenkaraki mikiata sipitalini naataana. Naa yiolo ilo bungei ntumia dii irara dii pookin ilarikok lormaasai. Embung'ata dii orbungei o MCA o gavana. Mintoki aaku uhasama niatata emataret olosho lang. Mateshet sipitali. Amaa dii financial year nijo iyie ning'as aosh hesabu ina area. Amaa kitipika sipitali ene kebaa iltung'anak oobaiki ina sipitali. Tinikipik sipitali ewueji neje kebaa iltung'anak ooret enaduo sipitali. Interu dii amu interu piilo ailobilobi kelelek itum usaidizi te other kumok agencies naidim aisaidia. Kiata naa national central kuna naajo Central Bank, World Bank, World Bank ejing'aki sii ninche nilo sinye iyiolo ake enoshi kata eyautua ushirikiano ino o county. Nishooki naa apa county government metaa ninche oibung'ita health nitonini temisa. Nijoki entobirakaki ene entipikaki sipitali ene. Yiolo ilo bungei paa MCAs waare iyata ashu okuni ing'oru doi. Ning'uraa orbene lino ajo nyoo natii. Ning'uraa sininche kula Nijoki entaaru sii intae. Entaaru. Enteshet intae enkaji. Mainyiang'u nanu imashinini. Nikipuo ailobi too ministries. Nikiret irmaasai lang. Very simple. Enyooti Enkai nikiyieu. Yeah. Amu yiolo taata enchoto e health matoliki intae. Mpaka ninye Narok referral ena taata mikisujita. Ekitii ake. Yiolo taata sipitali enaa natii Olokurto apa serkali eitu ninye ake eitokini ashukokino ninye aing'uraa kaji endero naamanya nena sipitalini sai. Meretito lelo maasai otii inakop. Yiolo enatii ena Belibel aisaidia metii amu yiolo naa ilarikok nemeeta time naitoki ashukokino nyoo atua nena sipitalini. Kesipa mishirita ake irmaasai ishirita ake irmaasai ajo tenaa ninye nena kuti sipitalini eetae metii irkeek Noo Mwangaza ake nemeetae oldakitari tenaa oldakitari obo naa obo ebaiki ninye naa nurse metii ninye oldakitari. Naasi Nurse. aining ake eji Mwangaza. Eshomo apa iyiok iltung'anak otii enaare Narok oji loo Mwangaza laa yiolo tenemuoyu temao ining ake eji Mwangaza. Kwetie. Kwetie. Narok. Yeah. Yaani meeta Narok yiolo ninye piilo amaa tenakata ena Belbel amu sipitali ina sapuk oleng. Enaata sipitali naipim osarge yiolo taa tenakata piilo ina sipitali osarge naa keng'asi airefer piireshu kenya results neton kitii Kenya. Haya nitoki alotu eton taake aa North kitii. Nyaaki taa ayau enchoto ositima neewuo sirkali omeu Uhuru ninye ailaunch ositima torng'ejeno. Ailong apa nalo ositima tiai apa nemetii enkaji ake duo inoshi ajijik ormaasai. OTC. Ore enaajoki yiolo tenijo awosh hesabu ositima ake ninye tenkare Narok Narok county. Keyieu sai naa iyiok ishooki ositima le kutosha lubot muj amu yiolo Olkaria naa county ang etii naa etii among the best in the world. Supply In the world. supply. Yes. Kesipa yiolo Olkaria naa county ang etii. Yiolo ninye in Africa naa kajo ekira number 6. Naa yiolo paajoki yiolo Narok North Otaaniki oladuo sitima. Mikiata. Tenetii Narok North ositima naa kajo 30%. Amu yiolo enamanya nanu eneng'eetia kadolta ake wayai ajo noonda naimita ai constituency Njoro constituency. Ashu yiolo orkiti otii naa irkuti payiani apa oonotito enkiti rikore apa enkare Narok enapa olong piteru sirkali e county e county government neponu ake apikaki ate enkiti wueji ning'ua ake irkulie maasai netii. Yiolo piiteru tewueji naji eneng'eetia oshomo Olokurto naa ine etii irmaasai real maa naitopaki ewueji naji Enarau Olopirik Nedungi meshomo Looshapaka atua nyoo. Nakumoj ositima otii oteyiatua apa letulal te Molo ayau Olokurto. Tapala iyiok kulo maasai muj ometamanu aimu omeshomo nelo orkiti aim Olorropil kiti ake sinye autua Irkokoyo nelo ewueji naji Irbaoi. Yiolo etii enkae shoto muj emuti hakuna stima. Neeku apa meeta entoki nayawua sirkali e Jubilee anaa ositima. Yiolo piijo alo ina murua Olokurto naitopaki inakop muj meetae title. Meeta lelo maasai title. Naa esiai orbungei ina peelo Ministry of Land Nelo aitetea iltung'anak lenyenak Nishori title. Amaa naa teniyata ake olchamba nemiata title. Yiolo ajo melotu maendeleo enkop nemetii title. Kesipa. Amu ata ninye tenaa lelo sitimani naa title oshi easai sometimes. Yeah. Nena tokitin esuji sana sana. Neeku yiolo tenakata eton kitii iyiok giza amaa tenajoki eton aa olari nanu naa solai kenya kintumia. Naa yiolo irmaasai tenkumoi naa nena solai kintumia. Egira naa irmaasai aiumia amu enotoki apa biashara tiatua iyiok. Nadaareki iyiok. Yiolo taata amu tenijo duo ninye alo irmaasai tenakata inokete kishu inkang'itie duo ake naa kulo delights okulo sitimani oolaki. Kanyoo pee mikiyaki irmaasai ositima bana? Aayaki irmaasai. Yiolo apa ele bungei laboitare amu kinchoo iltung'anak ositima. Yiolo transformani nikibukoki. Nemeji kaitoki. Ilo aing'oru, you have to go and lobby. Lazima nilo aing'oru. Alo enkopis ositima. Shomo enetii PS. Shomo enetii CEO. Toliki emurua ino tiaki mikiata ositima. Nejo apa kinko ilo tung'ani. Isimui ake adol eoshiwosh. Nikilikuanu keyau ake transformer noona, keyau ake poles noona. Etipikaki ositima, eyau ake enkima. Amu king'oru one on one. Neeku agira ajoki irmaasai yiolo alo Lekuito eton adamu nena ofisini pookin. Meeta ofisi nemayiolo floor natii, meeta ofisi nemayiolo lift enetii. Neeku mandate agira aing'oru tiatua irmaasai maisho ina mandate paayaki ositima onena titles. Tapala iyieu irbaribarani amirare tina kop. Yiolo irbaribarani etii apa aikata olekedi ninye oilepaki ake enkarna ilo nanu ore are ninye kaitayu ninye iropiyiani ainei. Nikipik mtandao, ekuetutua taadii juzi aojioj teine neme serious. Megira ilarikok lormaasai aashukokino irmaasai aaret enaa enayieuni. Ketii shortage. Neeku etabawua siinye erishata nikincho enoshi naji haki yetu. Naa yiolo ara Olekuito kang'as aaku nanu general le haki yetu. Nanu ooku atejo apa paiteru siasa kaaku marking scheme. Ooltung'anak muj ootoshokoki kura tenkare narok ake ninye otii tenakata lorikan. Keeku kejo oltung'ani anyoo pemiasita naa keasita Olekuito. Yes. Idolta? Ata kulo otii ekiyieu naa yiolo ejo manyaaki ashukunye egira aing'oru ositima. Ore enkare, ore olbaribara. Yiolo tenakata tenilo Mau, meyioloro irbaribarani. Ore duo amu eetuo juzi county government akeyie aitobir neme serious amu yiolo dii ilotu aitobiraki iltung'anak olbaribara tumutaki tenaa iropiyiani tenaa kolbaribara dii tejo intobir ntoki dii ake airafirafa amu eeta naa eniita iyiok. Yiolo dii paa olbaribara iyieu nintobir tumutaki tejo dii bajeta dii ele baribara ntenta bajeta iyata kuna ropiyiani mpaka olmaram supervisor iyie openy. Metaa yiolo kenya ilotu aisho oltung'ani certificate ajo eidipa esiai nindipa siiyie aikuna aja? Emikintoki ake aadalare iropiyiani ormaasai amu iropiyiani ake nena naadung'itoi sinche iyiok ushuru teidie. Metaa taa ekidalaraki iropiyiani yiolo ninye iltung'anak oishoritae intendai emikiyiolo ninye ajo etiakop nedalae taake teine neishunye erishata nintoki taake aponu ajoki eji enyaaki enchoo iyiok aisho ntae nyoo mekure ebaiki yiolo saai netaa ekiyieu neng'as irmaasai pookin aatum ositima nikiyieu nikimbelekeny isukuuli ang metaa mekure kiata isukuuli oompaoi omodiok nikiyieu sii ninye etii olchamba otii ene le Purko ataasisho oshi tilo shamba eton atii sukuul amaa tenaajoki ataasa esiai nalotu alakio saai apa taa inakata yiolo saai ilo shamba irkokoyo oogira aikomboa nkwashen eunito irkokoyo enaikash ninye nisho taata iyiok manyaaki aikomboa iyiok amu mikilau naaji iropiyiani nikilakie amu etaa kepuo ake kepuoi ake neyai yaani mekure idim olchamba aimaintaina koon. Yiolo piilo ilo shamba piitum iltung'anak oosisho tenakata tilo shamba loshi duo ake lemeeta enepuo ijo metaa ekidung'okini enkiti shamba boy aajoki tuturo ene peenya inkera inonok yaani no life ahead. Hakuna mshahara. Lelo olchamba otaa temporary entim yiolo etii iltung'anak ooponu aidai isilen enye nedung'okini iwuejitin neitu peedung'oo isilen. Yeah. Neeku kadolta nanu Olekuito yiolo olchamba naa ele enaikash ninye nikipik matipik dii technical school metaa yiolo kuna kera ang pookin nemegira aiperform aitobiraki Nepiki. Adung ake even if it's 100 acres. Netoni irmaasai enkop pookin. Nejo mateshet sukuul tene. An institution that will help all of us. Dolta? Mee pekitoni ake aing'or olchamba, nikigira amoruau, nemegira aisaidia iyiok. Irkulie mang'ati etii tenakata orkokoyoi oturito nkwashen irorin oshiake amu ine naamanya, irorin ake naipang'ita egira orkokoyoi akweni teine. Netejoki maishoo irmaasai maimaneja nelaikino ninche openy. Neng'as ayau ina kiti siasa oonkajijik. Yaani nekiyau ake nalotu ilo shamba enaikash ninye nisho naaji iyiok mataboloki inkishu pookata. Ing'orita Maa TV amu enaang' ena.